Rozpoczęła się standaryzacja jednostek policji. W ramach programu standaryzacji będą remontowane istniejące komisariaty oraz wybudowane zostaną nowe obiekty policyjne. Z pozyskanych środków wałbrzyska policja planuje wybudować nowy komisariat pierwszy, który miałby być zlokalizowany w Szczawnie-Zdroju obok T-Parku oraz utworzyć w komisariacie drugim policji punkt recepcyjny oraz poczekalnię dla petentów, a także dostosować ten obiekt do potrzeb osób niepełnosprawnych. Ten budynek będzie modernizowany. To jest projekt przewidziany na lata 2013-2016. No to nie tak. W tej chwili już pieniądze w części zostały podzielone, ale tak naprawdę to tutaj musi wejść projektant, który zerknie na ten budynek, bo jak budujemy od nowa, no to mamy projekt taki, siaki, owaki. Komendy do 100, czy tam komisariaty do 100 etatów, do 200 etatów, do 150 i to można przekalkować. Natomiast problem jest z takimi budynkami jak tutaj. Dlatego właśnie pytam, bo... Więc z całą pewnością ten projekt będzie powstawał i tutaj w porozumieniu przede wszystkim z gospodarzami, z nami miejsca mamy pod dostatkiem. Więc stworzenie takich pokoi, które zazwyczaj są, albo tak jest w projekcie, że one są przy wydziałach tych operacyjno-dochodzeniowych, nie będzie problemem, bo tutaj mamy miejsce. Jesteśmy w tej komfortowej sytuacji, że ta komenda jest naprawdę duża i nie brakuje nam miejsca w zasadzie na żadne służby. Chodzi też o to, żeby poukładać te wydziały w taki sposób, żeby te uczęszczane jak najczęściej przez petentów niezapraszanych przez nas, ruch drogowy, jakaś prewencja, pozwolenie na to, na tamto czy na siamto, żeby były na tych niskich poziomach. Natomiast kryminalny, ruch drogowy u nas jest pomieszany, jest na samej górze. Na razie tego nie ruszałem ze względu na to, że jak będziemy mieli pieniądze, będzie projekt, to jest obok taki fajny budynek tutaj, który chciałbym docelowo na ten ruch drogowy przeznaczyć. Tam jest 6 garaży, duży plac na to, żeby wjechać i postawić samochód ze strony petentów. 6 czy 8 biur takich, które można by było fajnie wyremontować i to jest dosłownie po drugiej stronie ulicy, tam gdzie jest ta poliklinika nasza. Jednym z elementów standaryzacji niezbyt kosztownym, ale jednocześnie znacząco poprawiającym komfort obsługi obywateli jest stworzenie jednolitego standardu zewnętrznego i wewnętrznego w budynkach policji. Polega on m.in. na ujednoliceniu wizerunku tych jednostek przez wprowadzenie nowego loga, a to z kolei pozwoli obywatelom na łatwiejszą identyfikację policyjnych budynków. I te projekty, które są w tej chwili do wykorzystania, bo to nie ma wolności, takiej dowolności, że tutaj wybudujemy coś takiego, a tamto sobie coś takiego. Ta standaryzacja polega na tym, że te budynki mają być podobne, mają być podobnie wyposażone w zależności od ilości zatrudnionych i tak dalej, wiadomo, ta kubatura jest różna. Nawet elewacja i opisanie tego budynku ma być takie samo. Gdziekolwiek byśmy się nie znaleźli, jeśli zobaczymy z daleka taki budynek, to wiemy, że to jest policja. Tak? Ten budynek na górze miał napis policja, z każdego miejsca, w zasadzie te Słubice to niewielkie miasteczko, więc z każdego miejsca było widać i ta elewacja taka pomarańczowo-szara i wszystkie komendy w całym województwie są tak zrobione. Tak? Tam się nikt nie pomyli. Policja dużo zyska na realizacji programu, nie ponosząc przy tym nakładów pieniężnych. Cały program jest finansowany z budżetu państwa bez angażowania policyjnych środków. Na realizację programu przeznaczono 1 miliard złotych i zaplanowano ją na lata 2013-2015.